Sari ko sari. Monokarmi mondoli girja nouh nang chini uklau bai nouh khna. Akhe jang yaksi bai khe chini quarter nouh khna. Je obosta Monokarmi girja nouh se lompai tui tui janala ni sahka kaha tre 10 minute rao khe lompai thanai, akhe jang chini quarter pho tre minute 10 rao khe lompai ye thanai, quarter ni manoi rao. Mairih pai ya mano bang ha, akhe je mairih mon jora le mondoli ni brouh rao jang bo choingyama zaga no safe khe ye laruh ha, akhe mondoli ni brouh no prai phai ye nangkhruh phai ha. Khe chini quarter ni manoi pho ordek le mairuh ya no thanng ha, akhe chini ro wo tongnai missionary ang phaiyong, bung pho bini family no tui ye chalma zaga wo no khaihseh ye ma thanng gra ha. Khe taoh wo khe nouh ni manoi rao no jai khe ning ye phaikhlai ja mi mondoli brouh rao bai khe, khe je obosta ong thanng ja ha, joto nai ye nuhnai rao, bono prarthona bai nangkhruh khe hamnai chini Monokarmi mondoli, akhe chini Karmi mondoli ni president ni nouh pho kroi kha, chini deacon ni nouh, ajang bai nang nai ye nuh khna, muha pho chakhaoh si ya se ong ye thanng ra ha. Ami joto no khakchangmo kau le samai si ya, kha khammo ni kau se ma sa nai. Me association ni brouh, mondoli ni brouh ong ye tongnai rao, je maimo ni jora wo nangkhruh naima, abo no se ang phaingsuh ye samchu ja ou. Khakchang ha.